Kenapa orang kalau tidur bisa ngorok? Ngorok itu emang tanda ini kan, tanda penurunan kesadaran yang Mm-mm. cukup dalam gitu. Jadi dia udah nggak bisa ngontrol ininya lidahnya. Jadi lidahnya biasa ke belakang. Oh, itu kenapa rata-rata yang nggak udah penurunan kesadaran tuh ngorok tuh kayak gitu. Dan ngoroknya tuh kencengnya kenceng banget. Iya. Pokoknya sih kalau misalnya ada orang ngorok itu dimiringin sih, ya kan, dimiringin. Terus kalau misal memang bisa dilihat, kalau emang ada sumbatan ya misalnya pakai gigi palsu Oke. atau apa takut Oke. takut keselak.